Nyoe meunoe Syekh bacut kan, ilôn sidroe miet peungikot PA. Ha. Ya. Lôn sidroe aneuk miet peungikot PA. Jak nyang bahwa lôn hana kuteupeu peue nyang salah buet awak PA. Peue nyang salah buet awak PA, Syekh? I mafia, ka lheueh geupeugah tanyoe han geudong lé blah PA, blah nyan, blah nyoe, blah jih. Peugah tanyoe lom bak nyan. Nyoe nyang Nyang ka sép alasan berarti. Nyang ka lagèe ka sép alasan berarti nyang keusinan keusalahan nyang geutem dong lé. Berarti ka beutôi PA hai, nyan ureueng jajah teuntra, jajah bansa secara politik. Peujeuet putra nyang geujajah dubnoe ka lahé u Aceh. Nyang keu bunoe kali peugah goe si mafia. Hana jak deungoe lé nyan, kai peungeut teuntra tu. Nyang keu meunan. Masalah merdeka. Meunyoe merdeka tanyoe droe teuh hana meusaboh lom, ban cara teupeu merdeka. Adoh neupeugah Aceh merdeka, Aceh merdeka. Putra nyang ka lheueh neupeubuet untuk Aceh merdeka ureueng droeneuh. Sabab ureueng droeneuh watèe neupeugah haba, geupura-pura. Óh ureueng deungoe, geupeubuet beutôi-beutôi, soe deungoe jaweueb? Ma nyang ka maté ureueng soe lôn jaweueb? Nyang ka maté nyoe ureueng na lôn tanggong jaweueb. Man droeneuh tantang Aceh nyoe hana meudeungoe pih. Hai, hai, Teungku. Nyan lakèe tunjok bak Malik, bak Muzakir Manaf. Peue nyang ka ikok-kok beudé bansa? Mandum na. Nyang keu aneuk cuak nyang neujok rumoh. Ka aneuk cuak keu teuntra-teuntra meunyeurah nyang neujok rumoh. Angkeu kah cuak. Ai, bèk hana ka tupeue droe keu. Nyang keu wajah cuak nyan. Nyoe meunoe Syekh bacut kan, ilôn sidroe miet peungikot PA. Ha. Ya. Lôn sidroe aneuk miet peungikot PA. Jak nyang bahwa lôn hana kuteupeu peue nyang salah buet awak PA. Peue nyang salah buet awak PA, Syekh? Peue nyang salah Muzakir Manaf, peue nyang salah Malik Mahmud? Dubnoe ka geuhusén Aceh. Ha, göt. Aci soe nyang jeuet jaweueb? Peue mafia jeuet jaweueb? I mafia, ka lheueh geupeugah tanyoe han geudong lé blah PA, blah nyan, blah nyoe, blah jih. Peugah tanyoe lom bak nyan. Nyoe nyang Nyang ka sép alasan berarti. Nyang ka lagèe ka sép alasan berarti nyang keusinan keusalahan nyang geutem dong lé. Berarti ka beutôi PA hai, nyan ureueng jajah teuntra, jajah bansa secara politik. Peujeuet putra nyang geujajah dubnoe ka lahé u Aceh. Nyang keu bunoe kali peugah goe si mafia. Hana jak deungoe lé nyan, kai peungeut teuntra tu. Nyang keu meunan. Masalah merdeka. Meunyoe merdeka tanyoe droe teuh hana meusaboh lom, ban cara teupeu merdeka. Ai, nyan peureute si Malik Muzakir Manaf uroe nyoe nyang meu-euforia di Aceh, teuntra tinggai mantong bak rumoh-rumoh kireh dum. Awaknyan tinggai bak rumoh geudong. Awaknyan lé nyan partai PA nyan ka jijadikan partai bisnis. Ureueng asai ék jeuet bupati, nyan payah seutôt rilée. Hana ureueng-ureueng nyang lam anggota PA jeuet geuék lagèe galak-galak inan, hanjeuet. Hanjeuet lé nyan. Mandum teuntra-teuntra wilayah, ya, mandum lagèe contoh, Nek Tu, Pang Sahan, nyan contoh. Nyan mandum ureueng ka jiteubiet dari PA mandum. Karena ka jiteupeue nyang PA nyan ka jeuet keu partai bisnis. Oke, beutôi, Syekh. Nyan tujuan ureueng nyan, ureueng nyan peureulèe peuduek droe rayeuk sabe-sabe. Inoe contoh jih, inoe hana kupeugah jiôh lé droeneuh. Bah han sép ibi weuek lé ureueng nyan ulèe-ulèe. Pane na ilôn meurusan ngon Nabi ilôn, ilôn ureueng mantong rugoe sabe-sabe inoe lam peujuangan. Pane jeuet tabiarkan awaknyan dia meunari-nari ateueh peurintah bansa Aceh teuh aneuk burak? Na neurasa droeneuh? Gohlom neurasa kiban keujadian di Aceh? Nyan ban hana keuadilan. Kiban teuntra-teuntra. Uroe nyoe keunan awak PA toh depan uroe hana mandum. Mandum PA keucewa mandum jeuet-jeuet wilayah. Mandum ka PA keucewa jeuet-jeuet wilayah inoe. Ha, kiban Om Ben, ka neupeugah haba, kiban. Ci peugah haba. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, paih that, paih meurumpok droeneuh ka. Ha. Jadi ureueng droeneuh, adoh neupeugah Aceh merdeka, Aceh merdeka. Putra nyang ka lheueh neupeubuet untuk Aceh merdeka ureueng droeneuh. Sabab ureueng droeneuh watèe neupeugah haba, geupura-pura. Óh ureueng deungoe, geupeubuet beutôi-beutôi, soe deungoe jaweueb? Ma nyang ka maté ureueng soe lôn jaweueb? Nyang ka maté nyoe ureueng na lôn tanggong jaweueb. Man droeneuh tantang Aceh nyoe hana meudeungoe pih. Hai, hai, Teungku. Nyan lakèe tunjok bak Malik, bak Muzakir Manaf. Peue nyang ka ikok-kok beudé bansa? Mandum na. Nyang keu aneuk cuak nyang neujok rumoh. Ka aneuk cuak keu teuntra-teuntra meunyeurah nyang neujok rumoh. Angkeu kah cuma. Ai, bèk keunan ka teupeue droe keuh. Nyang kupeue wajah keuh wajah cuma nyan. Mama ayah-ayah keuh cuma barokon aku kalon. Dari wajah taturi. Meunyoe teuntra beutôi, pane ka bela Malik Muzakir Manaf nyan? Meunyoe teuntra awak kah beutôi-beutôi teuntra wali. Nyan dop ka ipeuhianati peujuangan, mantong ka bela si Malik Muzakir Manaf. Kon kah suara paleng biadab ka nyoe dum. Ka lheueh lanjut Teungku Rahmat. Bèk lé beutôi Teungku Raja sigoe. Ka ipeutreun meunoe. Lanjut Teungku Rahmat. Peue neupeugah? Hai peue peugah. Droen terlalu ambisi that peugah haba kalon. Mai kah peue peugah, peugah yu. Hai kon nyan, ka lheueh kalon goe, tandingan droen hana berhasil sampai nam sapeue lom. Ma peue salah kèe? Nyang, jadi, ureueng hana diikot. Ma hana ikot soe salah man? Ilôn kon ka kupeugah. Tapi karena hana beutôi, meunyoe beutôi pasti diikot. Man soe nyang beutôi si Malik Mahmud na ka ureueng ikot beutôi. Nyang Malik Mahmud nyang salah beutôi diikot, ka beutôi jih. Meunurot droe hana beutôi, sebagian ureueng beutôi. Ah, meunan cit meunurot kah hana beutôi teh. Ureueng sebagian ureueng beutôi. Mandum na, nyang pro droe na, nyang pro Malik na. Ai, hai apa cam. Ikei kon peutiki, ikei keu Panglima, keuneuk cerita tentang persoalan Aceh. Ureueng kon ka jok bakée watée ka cacut meunoe. Ka tanyong bak si Malik. Hai kiban emosi maka ka peugah keu bahwa lôn hana ikot hana ini. Watée meunyeurah di Meunimi na droe ni likot. Hai apa? Beutôi-beutôi kai aneuk bajeueng nyoe nyang peugah haba nyoe. Ka peusalah keu kèe. Urusan si di Meunimi ka peusalah keu kèe. Urusan Malik Mahmud khianati perjuangan ka peusalah keu kèe. Pih-pih ka aneuk-aneuk hana jeulaih dungan. Lanjut nyang laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan Teungku Syeki nyang na ikot-ikot nyan, awak pro keu PA nyan. Nyang keu aneuk-aneuk bajeueng, aneuk-aneuk cuma barokon teuma. Beutôi keu droeneuh peugah nyang beutôi pengkhianat nyan, Malik Mahmud ini nyan memang payah, si payah kireuh mineh nyan. Nyang kireuh nyan. Kon dibela teungoh tapeugah peugerakan nyoe, jak itamong awaknyan, ya peugah lakée tanyoe bak geutanyoe. Kon beuet-beuet aneuk bajeueng nyan. Uroe nyoe dia peureulée cok Aceh merdeka kan peureulée jak gabong lam NKRI. Uroe nyoe meunyoe teupeue droeneuh rumoh dua pai bi keu ureueng gampông. Ipeubloe nyang na péng 20 juta baru jicok, nyang na péng 20 juta baru keu ureueng gampông tameng. Nyang keumampan meunan. Nyang ka bi haram jadah ada meunan nyan. Syeki. Oh, nyan bro, iban Nabi péng, Nabi rumoh. Jadi, pu dam temu nyan. Nyang keujeuet, lagée ikot droe Teungku Syeki, peue nyang na masalah awai cerita mandum yue. Nyang teupeue lé aneuk muda inoe. Bèk lé ya pasai lam bungong lé wayan. Iya, nyang Teungku Rahmat nyan peugah Aceh Merdeka, peugah Aceh Merdeka. Watée tapeugah tatinteung peureté si Malik, jak bela Malik, kana lôn hana ureueng ikot. Padé na ureueng ikot malôn, lôn hana péng. Kiban ureueng ikot, nyang kupeugah meunyoe teuh meusaboh bansa teuh ikot ramé-ramé, bèk peusalah kèe bah hana ureueng ikot. Beutôi-beutôi aneuk bajeueng si Rahmat nyang kuturi ya bajeueng nyan. Sering that dari jameun ka dari FB. Aneuk bajeueng nyan. Oke, lanjut. Soal laén lom. Droeneuh teugareh neupeugah haba. Droeneuh teupeue mandum lagée awak nyoe lôn miet ureueng hai teupeue. Teupeue jinoe sagai. Sejarah awai hana teupeue. Ayo peugah haba. Ha? Aja bom kut. Aja lanjut bom kut. Ayo, ayo. Siti pernah. Bom kut lanjut. Nyang ka aja peugah haba droen. Kan buka mit. Lanjut ju ilée Syeki, teungoh lôn simak ilée nyoe. Buka trok mic hai lé. Watée kan buka mic, lôn kira keuneuk peugah haba. Kiban ku ruangan. Kiban ku diskusikan. Ku peugöt bahwa nyoe persoalan na bak Malik, bak Muzakir Manaf, bèk ka jok masalah bak lôn. Watée hai lé geugrak, watée hana prang, bak lôn ka salahkan. Kan pih-pih aneuk bajeueng cara menganalisa nyan. Ilap deh. Hana ilap dari baroe hana ilap. Karena nyoe si Rahmat nyoe cit lhèe pat gampông tuwoe ku pat gampông jih. Padahai peugah droe Aceh Merdeka, Aceh Merdeka lam pukoi rumoh. Pukoi rumoh. Cik Ki, Cik Ki. Ya. Awak nyoe kayô idum Cik Ki, para-para peutinggi dan kacong-kacong jih yue pakon ka habéh neubuka rahasia droeneuh. Kayô. Ka habéh yue mandum, ka habéh neubuka mandum rahasia lé droeneuh. Neubuka yue mandum Cik Ki dalam buku. Beuh? Buka dum peue nyang teupeue droeneuh. Apa mas? Apa Zaki? Ya. Tah hitam wali basa sirah, watèe sebelum meninggal. Basa keamanan. Ini teupeue. Segera, segera, jameun ada buka dulu. Nyan ada teupeue bandum. Balik mugam-gam. Hitam bukan kotak hitam, man. Kotak hitam, kotak hitam. Kotak hitam berarti watèe meuninggai wali na iproh dada ke? Na iproh dada berarti wali gai pesawat, meunan peugah dari seutôt kotak hitam kon pesawat ka hanco. Wali meunan cit berarti na ipleuh dada atau kiban seutôt kotak nyan. Ka peugah haba nyang normal-normal mantong. Bèk peugah haba normal, meunyo hana diskusi normal, u yub lôn peureuet. Peugah haba nyang normal-normal mantong. Neupeureuet hana upu nyan, bèk nyang ka neupeugah hana nyang normal takira. Oke, lanjut. Nyang ureueng pungo, meunyo normal, nyang deungoe pungo. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Meunoe Teungku Syeki bacut kan? Kan. Geutanyoe selaku ureueng tuha, apapun cerita dalam hal bidang perjuangan Aceh nyoe, lôn harap bak Teungku Syeki nyang teuhormat, bèk sampai neusebut-sebut keu ureueng nyoe aneuk bajeueng nyan hana gèt. Sabab droeneuh ureueng teupandang nasihat bak kamoe. Nyan harapan lôn, daripada jeuet bèk lé neuteunak awak nyoe dan bèk neupeugah aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng hana di Aceh nyoe. Nyang na taiba lé Pak i Jawa ureueng nyang keunoe. Nyan pih ka talét. Inan mantong Teungku Syeki. Gèt, asoe nyang peugah haba, Teungku Mia. Jadi Teungku Mia, beuneuteupeue di ureueng droeneuh, keutika na ureueng nyang ék watèe nyoe diplueng daripada brat that-that masalah nyang ka lôn teupeue dari awai, hana pri-pri, ya seutôt-seutôt lôn nyan tok ipeugah haba, hana laén. Jadi lôn manusia biasa. Lôn manusia biasa. Sigoe-goe lheueh ata nyan. Karena nyoe untuk lôn peukuat bak bansa Aceh, nyoe keu bijéh-bijéh lagèe nyoe memang kon jak bantu deungon peugerakan apabila kondisi Aceh nyoe ka jiteupeue lagèe nyang Pak Luyak disebabkan toh. Ka tameuulang-ulang nyan sebab na Malik Muzakir Manaf uroe nyang jeuet keu peunjajah baru. Pakon kemudian diseurang lôn sabe-sabe di ureueng nyang ka lôn turi Teungku Mia. Dari FB sejak lhèe thôn nyang awai, ye, keunoe sigoe tapi dikira ka bereh. Ha, nyan buat lôn emosi bunoe, lôn lakèe meu'ah. Oke, beutôi. Soe laén? Soe peugah haba laén? Ya, tanggapan. Kiban Teungku Mia, peue nyang droeneuh sampaikan, nyang lôn sampaikan seulama nyoe, bahwa persoalan Aceh uroe nyoe adalah peureulèe na saboh perubahan. Bèk lé dikuasai oleh kelompok Malik dan PA. Muzakir Manaf, bèk lé. Bèk lé kuasai. Karena awaknyan takalon kon lé dijalankan lagèe amanah perjuangan, kon lé dijalankan untuk kepentingan bangsa dan rakyat. Nyan meunurot droeneuh kiban? Ya, meunurot lôn, memang uroe nyoe geutanyoe ka dipeuleumak ngon péng. Apapun cerita ka dipeuleumak ngon péng. Cuma lôn teuingat bahasa wali, saboh masa di ureueng tanyoe akan jeuet keu lamiet Jawa lom. Saboh masa geutanyoe akan jeuet keu lamiet Jawa lom, deungon syarat ijok péng keunoe Aceh meutriliun. Inan kheueh tuwoe keu peujuangan. Wali lôn teupeue, peungeut lôn teupeue dan ka teuseubar bak mereka nyan. Cuma harapan lôn tuan, bèk na bak TikTok nyoe tateumeunak-teumeunak sabe tabubrok-bubrok bansa Aceh. Bèk lé na. Adak meujeuet Teungku Syeki, neumeuduek ureueng droeneuh nyang rayeuk-rayeuk, kamoe nyang buet-buet nyoe meuikot. Toh nyang beutôi, kamoe nyang meuikot. Ilôn hék lôn muprang Teungku Syeki, sapeue-sapeue tan uroe nyoe, meurukok hana ngon bloe meunan nyoe beutôi. Teuma hana di lôn, lôn saba di ata nyan. Harapan lôn tuan, droeneuh meuduek ngon ureueng nyoe. Neumita solusi. Bèk lé na teumeunak-teumeunak bak FB, hana göt teuh. Ataupun bak TikTok. Nyan harapan lôn Teungku Syeki. Droeneuh uroe nyoe kamoe pandang sebagai mualimin kamoe uroe nyoe. Hana pat laén kamoe meungadu. Tameungadu bak awaknyan di Bukét Bungong watèe teuh. Hai ka abéh kaya-kaya mandum. Taneuk meurumpok, hase tameurumpok keu awaknyan. Nyoe harapan lôn, neumeuduek ureueng droeneuh dan neukalon ureueng nyang beutôi-beutôi tem peureumeun amanah wali nanggroe. Nyoe harapan lôn. Göt, Teungku Mia. Nyang maka jih sering lôn bri penerangan, penjelasan. Di lôn saban jih lagèe-lagèe ureueng droe sabe lôn peugah. Malah ureueng droe teuntra. Lôn kon teuntra. Lôn kon peutinggi. Lôn kon panglima, lôn peugah. Tapi lôn lam peujuangan Aceh Merdeka dari 1978, lôn peugah. Lôn bri keterangan lom. Lôn salah sidroe aneuk keumuen daripada Teungku Muhammad Usman Lampu Awi, Meuntroe Péng di Lampu Awi. Nyoe lôn. Ya kan? Arti jih lôn tapi kon panglima. Lôn kon peutinggi, tapi lôn na lam peujuangan dari 1978. Ureueng laén kon lam tem, keuluwarga kamoe meutem. Lôn na lam nanggroe, dak puwoe beudé, lôn muprang na sigoe-goe, tapi kon panglima. Dan kemudian lôn na di luwa nanggroe, lôn na di Australia. Ha, tapi lôn kon panglima dan kon peutinggi. Tapi si saat ka teujadi kondisi Aceh uroe nyoe, lôn harôh lôn sampaikan bahwa peue nyang teujadi nyoe hana beutôi lé nyoe.